Biliyorsunuz erken seçim gerekli olmak zorunda. Yoksa yani Cumhurbaşkanı şu anda kendi yaptığı, çıkarttığı anayasada Cumhurbaşkanı'nın 2 defa seçilebilmesi mümkün denilmişti. Şu anda o mümkün değil. Çünkü 2 defa seçildi. Ne olacak? Erken seçim tek yol. Erken seçim de kolay değil. 360 milletvekili gerekiyor. Ya da Cumhurbaşkanı'nın karar alması gerekiyor. Alınca bu sefer 60 gün önceye geliyor. Seçim kanunu değiştirdiler kazanalım diye. Değil mi? %7'ye indirdiler. Dehan sistemine getirdiler falan. Bir sürü hikayeler yarattılar orada. O zaman da onlar güme gidiyor. Ama tabii bunları hiç takmıyoruz kafaya. Diyoruz ki ya olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar. Memurlara zam belli oldu. Ne oldu? 6 aylık enflasyon farkıyla belirleniyor. Ve de %16,47 zam almaya hak kazanmış emekliler. Memur ve memur emeklileri. Enflasyonu TÜİK ile belirlediğin zaman %16 oluyor. Oysa ENAG'a baktığın zaman en az %40, %50 olması lazım. %16 yeter mi ya? Sen asgari ücrette %50 zam yapmışsın. Ki onu da düzelteceğim demişsin. Bakan Varank girişimcilere 50 bin dolar destek vereceğiz demiş. Şimdi Sayın Bahçeli'nin değinmediği konu bu Çukurambar'da işlenen Sinan Çetin cinayeti, suikasti. Çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Aslında yani bunun adı Ankara'nın Sisler Bulvarı'nda bir siyasi cinayet nasıl sessizliğe gömülüyor diyebiliriz herhalde. Bu hani manşet atsak Sisler Bulvarı'nda sessizliğe gömülen bir cinayet diyebiliriz çok rahat. Sinan Ateş Çukurambar gibi İstanbul'un ortasında öldürüldü. Ve de şu anda bu konu soruşturuluyor. Kendisi eski Ülke Ocakları Başkanı. Ancak MHP yönetimiyle son dönemde arası bozulan, biraz İyi Parti ile iyi ilişkilerde olan, olduğunu düşündüğümüz bir isim. Belki de bu yüzden kol kırılır, yen içinde kalır durumu söz konusu. Yani hem MHP normal şartlarda yani bütün konuşmasını buna ayırmasını beklediğiniz Devlet Bahçeli hiçbir kelime söylemiyor. Ülkücü camia sessiz, içine kapanmış durumda. En önemlisi ise e, yapılan soruşturma. Çünkü yani herkesin gözü önünde bir cinayet işlendi. Yani bunu kimse hani belki de ya şimdi o da bizimle eskiden bizimle aynı düşüncedeydi, şimdi artık aynı düşüncede değil diye şey yapabilirsiniz. E, diyebilirsiniz ama sonuçta bir cinayet var ortada. Bir insan öldürüldü. 2 evlat sahibi bir insan Ankara'nın ortasında son yılların en nezih semtlerinden birinin ortasında öldürüldü. Şimdi bununla ilgili Tolga Şardan'ın haberleri var. T24'te eski Mersin Ülke Ocakları Başkanı Çağrı Ünler'e yönelik saldırı ve sonrasındaki soruşturmayla ilişkilendiriyor. Yani bu diyor yani şu anda siyasi bir cinayet olarak bile görülmüyor. Daha öncesinde Çağrı Ünel'e bir saldırı olmuş. Şehir dışından birileri gelmiş ve de o da silahını çekmiş. 3 kişiyi vurmuş, bir kişiyi öldürmüş. Soruşturma sonrasında çıkan raporlarda diyor. Tek kelime MHP ya da Ülke Ocakları'nın adı geçmiyor. Çok ilginç diyor. Şimdi bu soruşturma ne olacak diyor. Bu soruşturmayı da yani soruşturmayı yürüten Ankara Emniyet Müdürü de cinayete kurban giden Sinan Ateş'in arkadaşı ama aynı zamanda da MHP'nin en önemli hani değer verdiği bürokratlardan biri. Soruşturma ne olacak diyor. Tam bir karanlık var, sessizlik var. Kimse ses çıkartmıyor. Doğru dürüst bir açıklama yok. Bir tek e, hükümet kanadından AK Parti'den Ömer Çelik bir açıklama yaptı. AK Parti sözcüsü. Ve işte bunun sonuna kadar gidilecek. Türk yargısı bunu farklı boyutlarıyla tartışacak gibi, bu iş örtbas edilemeyecek gibi klişe bir açıklama yaptı diyebiliriz. Ama onun dışında hani cinayetin işlenme şekli, cinayete kurban gidenin siyasi kimliğinin ötesinde sonrasındaki bu durum da yeni bir şey. Yani tıpkı ekonomideki gibi siyaseten de ilk kez yeni bir şeyi biz konuşuyoruz, tartışıyoruz.
Bir, bu soruşturma şekli yeni bir şey. Yani bu kadar sessiz ve ne olduğunu bilmediğimiz, soruşturuluyor mu, soruşturulmuyor mu? Herkesin kafasında aynı soru var. Ailesinin yaptığı açıklama, yani iddiaya göre vuranlar motosikletle buraya gelmişlerdi. Buraya gelmişler motosikletle suikastı gerçekleştirip Gölbaşı'na gitmişler. Gerçekleştirenlerden biri yakalanmış, biri yakalanmamış. Şimdi herkes üstü kapalı mesajlar veriyor, üstü kapalı konuşuyor. Büyük bir fluluk var. Bir de tabii şu da ilginç bir şey. Ben hiç hatırlamıyorum yani ülkücülerin kendi içinde böyle bir hesaplaşma olduğunu. 80 öncesinde bile hani sol grupların içinde büyük böyle bir fraksiyonlar şey vardı ama yakın bir tarihte zaten yok, onu biliyorum. Ama 80 öncesinde bile var mıydı bilmiyorum ama ilk kez hani Mersin'deki saldırı, buradaki bu suikast diyorum. Çünkü bu cinayet değil, suikast yani. Sinan Ateş hepimiz biliyoruz ki bilim konusunda yaptığı çalışmalardan dolayı değil, ya da biliyoruz derken tahmin ediyoruz, bilmiyoruz da yani hani. Ama şu anda çok güçlü bir koltuktan kalkıp yani bu koltuğun sahibinin cinayete kurban gidip sessiz kalınması, doğru kelimeleri bulmaya çalışıyorum da pek çok soru işaretini de beraberinde getiriyor. Mesela cinayeti işlediği iddia edilen Doğukan Cep, gazeteci Alican Uludağ'ın haberinden öğreniyoruz. Kendisi daha önce İstanbul'da bir başka cinayete karışmış. 2013'te tutuklanmış, 2015'te çıkmış ve sonrasında 2018'de 35 yıl ceza almış. Cinayet, çete kurma, fuhuşa zorlama, gasp, uyuşturucu ticareti gibi suçlamalardan ve de tam 4 yıl boyunca elini kolunu sallayarak dolaşmış. Yani düşün, 2018'de 4 yıl önce 35 yıl ceza alıyorsun. Bu cinayete kadar yakalanmamayı başarıyorsun. Bence bu da çok ilginç ve şey. Ee, Yani neresinden baksanız elinizde kalan bir hikayeyle karşı karşıyasınız. Ben de bu iş nereye evrilir, nereye gider merakla bekliyorum. Grup toplantısında 1 saat kadar konuştu bu Sayın Bahçeli ve bu konuyla ilgili tek bir kelime bile etmedi. O da ilginç anlardan bir tanesi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu saat 1.30'da konuşacak. Bakalım o ne diyecek? Bilmiyorum. Tuhaf bir durumla karşı karşıyayız.